betul-betul nervous lah. Lepas pengerusi yang lama Sival dia lepaskan dia punya jawatan kan, terus pas kepada saya dia macam terus rasa macam apa ini macam tu Siaran mempengaruhi matahari ini ya betul macam tiba-tiba macam apa Berat sembuhan tapi ni ya. Halo semua, kembali lagi bersama saya Ora Podcast. Ora Ora Podcast. Ya, oke. Di sini kita akan bertemu bual sama ahli-ahli klub UIDM. Dan saya sebagai moderator Muhammad Aminul Lukman, dan kita ada jemputan khas pengurusi UIDM 2024-2025. saya pembetulkan klub UIDM pengerusi klub UIDM 2024 Oh, 24. Maafkan saya terlampau excited. ya, klub tu jangan lupa lah. Nah, jadi bersama saya ini siapa nama gelarannya ya? Nama gelaran Hmm. saya biasanya orang panggil Henry lah. Nama simple saja lah. Nama panjang saya Henry Sopian Ustad. Kita asal dari mana, Encik Henry? Saya orang bilang asal dari Beaufort, New Zealand lah. Oh, New Zealand. Tidak Saya lah. New Zealand. Saya asal dari Miri, Sarawak. Ah. Ataupun sebenarnya saya berasal dari Marudi, Sarawak lah. Tapi Tapi Miri dengan Marudi ini selalu identik lah, orang bilang macam sama lebih kurang lah. dia lebih kurang sama kembar lah orang kata. Enggak lah, kembar sangat. Nah, Sebab juga. Miri ini adalah bandar dia. Macam Marudi ini pekan. Bandar yang terdekat dengan Marudi is Miri contoh. So biasanya orang cakap akan dari Miri lah. Jadi dulu sebelum Henry masuk ke dalam UIDM nih, apa yang Henry buat? Apa yang saya buat Sebelum masuk saya poli lah secara simpelnya. kita cakap pasal lepas SPM je lah kan senang. Lepas SPM saya sambung form 6 sebenarnya. Sempat sambung form 6 sekejap sampai semester 2. Lepas tu saya berhenti lah sebab tak tahan kan tekanan dia macam Betul. ya Setuju. terlampau pressure dah terlampau kuat lah ya. Form 6 saya dengar masuk saya terus dapat kerja rumah. Ya, contohlah lebih kurang. Lepas tu saya ambil masa tu pengajian perniagaan lah dekat situ. So memang sangat stres tertekan. stres sikit Lihat di muka Anda nampak terpancar ya. Oke. Jadi Anda masuk Henry, saya panggil Tuan Rick lah. Tuan Rick. Saya biasa panggil Tuan. Oke, Ya. boleh. Jadi Tuan Rick di sini semasa masuk Politeknik semester 1. Memang angan-angan masuk UIDM kah? Awal-awalnya saya macam mana orang cakap saya datang Sandakan sini dulu sendiri saja sebenarnya. Dia tak ada orang teman lah. Contoh saya pun tidak tahu siapa yang saya kenal di Sandakan sini. Contoh tiba-tiba datang je Sandakan. Contoh. Lepas tu saya masuk Politeknik je, saya belum kenal siapa-siapa. Contoh kan saya tak tahu pun Politeknik Sandakan ni macam mana sebenarnya. Sebelum pernah research lah. Saya just research masa tu pasal course saya saja. Contoh pasal aquaculture kan. Saya by the way saya diploma aquaculture lah di Politeknik Sandakan. Macam mana tadi kau bilang adakah mau terus masuk UIDM macam tu? Ya betul. Soalnya saya masuk terus kah? Cerita dia panjang lah sebenarnya. Bukan taklah panjang sangat. Dia cuma ada cerita di sebalik masuk UIDM ni lah. Sebelum masuk tuh ada story-storynya. Iya, kan masa awal-awal kita MSK kan. Minggu sekali kenal. Sehingga kita kena denda masa itu. Ya, betul. Kita ada kena denda apa. Ya, itu lain. Itu biasalah. Lain Kita lah. harus terus kata. Biasalah. Lepas tu saya belum tahu lagi ni masa UIDM ni masa klub UIDM ni masa MSK tu saya belum sangat saya betul-betul tidak tahu lah. Ada klub yang macam ni, ada klub yang tawarkan multimedia ni macam tu di Politeknik Sandakan ni masa tu. Saya memang tak tahu. So awal-awal yang saya tahu tu is masa mereka akan ada buat pengambilan tu, recruitment. Dari situlah saya tahu, saya nampak poster dia macam klub UIDM. Klub apa ni? Dia macam cakap pasal multimedia, fotografi, apa tu, PA system masa tu. Lepas tu saya masa tu memang fokus saya memang awal-awal is for PA system lah. Memang saya apa tu orang bilang dari dulu lagi memang ada belajar basic ada tentang pengalaman lah dalam PA system ni. Pernah ikut apa tu bengkel-bengkel macam tu masa di Sarawak dulu kan. So itu memang macam orang bilang sudah minat dari awal sebenarnya macam tu. Cuma tempat kita untuk apa tu orang bilang kembangkan lagi bakat tu belum sejumpa masa tu. Tapi sejumpa dia masa saya tahu UIDM Politeknik ni ada klub yang nama dia klub UIDM ni lah. Itu menawarkan latihan tentang multimedia ni apa semua kan.
Dari situ saya macam boleh juga nih try, contoh saya try lah macam mau masuk ke UiTM ni kan masa tu. Lepas tu saya ikutlah interview dia, ikut interview masa tu malam lah saya ingat saya interview dia. Macam kita ada buat apa tu tes kan, tes macam mana cara on apa semua macam PA system lah, untuk PA system biasa begitu sebab saya Saya interview tengok masa tu PA interview system tapi dia. sistem sih ya. Dia macam tanya macam mana cara on dia, contoh connection wire dia apa semua tu. So ya syukurlah lulus, macam dapatlah juga masa tu sebab memang apa tu orang bilang dia lebih fokus pada mixer lah masa tu. Lebih fokus pada mixer and analog mixer yang biasa juga tengok, biasa juga tahu apa function dia apa semua tu. So memang lulus lah masa tu, masuklah kelab UiDM ni. Macam tu. Boleh Tuan gambarkan berapa ramai yang mau masuk masa tu? Oh Seingat saya ramai, ya masa tu sangat ramai. sangat-sangat ramai lah orang yang masuk UiDM ni. And apa tuh orang bilang sangat ramai yang masuk, and masa tuh setahu saya pun ramai juga yang diterima. Contoh semester Ya, kita betul, betul. ramai juga yang Betul. diterima. Tapi itulah macam lama kelamaan dia macam Makin makin berkurang, berkurang. makin Orang yang sedikit. diterima tuh makin berkurang contoh. Lepas tu orang yang macam contoh interview baru-baru ni pun macam makin kurang juga kan. Betul. Saya pun nggak sure lah apa penyebab dia kalau dia makin kurang tuh. Tapi setahu saya masa kita tuh memang ramai, betul-betul Memang ramai. betul. Ya. Saya pun boleh sahkan lah statement nih ya teman-teman, kawan-kawan sekalian. Jadi masa setelah diterima tuh, apa benda pertama yang terlintas dalam otak? Apa yang mau kena buat dalam UiDM nih? Ada cerita dia sebelum ni. Ini minat itu. Oke, sila. Sebenarnya masa diterima tuh saya tak tahu yang saya tak tahu yang saya diterima sebenarnya masa tuh. Sebab masa itu kan orang ada bagi borang kan, macam borang untuk isi-isi apa semua borang tu kan. untuk apa yang kau mau masuk borang gitu kan. borang penilaian apa semua tu kan. Lepas tu ada interview dari sir juga kan. Saya masa tu saya tidak tahu yang saya diterima sebab saya tak tulis nombor telefon saya situ. And saya tak ada apa tuh orang bilang saya tak ada apa-apa dapat info lah daripada tu kan. Sepatutnya ada orang di invite dalam grup kan, mereka dalam di grup invite Telegram dalam grup tuh. ya, grup Telegram. Lepas tu dia bagi tahu apa semua info-info tu kan, saya tak tahu lah. So saya cakap tak apalah kalau tak dipilih UiDM tak apa, try time saya depan lah, saya cakap macam tu. Lepas tu tak tahu saya macam tiba-tiba ada satu masa tu saya tiba-tiba datang UiDM ni lah, macam datang saja macam tu. Lepas tu saya terjumpa mereka orang tu, senior kita dulu, mereka orang si apa tu Crystal macam tu. Kita berkenalan dengan mereka masa tu. Lepas tu mereka orang beritahu, adalah kau terpilih dekat UiDM. Mereka cakap, saya macam, ya kan, saya cakap macam nak percaya pula ni, semua orang ni bilang ni macam terpilih ni sebenarnya. Tapi selepas kita diterima tuh pun, kita doa bukan terus masuk dalam office UiDM. Kita masih clueless lagi apa mau buat. Ya, Mungkin kamu lah tahu, ya. saya clueless. Saya masa awal-awal masuk tuh saya just macam mana orang bilang just try untuk Sesuaikan diri lah dengan persekitaran situ, persekitaran baru kan. Pasal orang-orang yang kita kenal pun orang-orang yang baru, contoh macam Crystal, Leona, Kirin, siapa lagi masa tu, Kevin lambat dia masuk. lambat dia SIM 3 kan di sana. Ya. Lepas tu siapa lagi orang-orang yang mereka tu lah, apa tu Simar. Simar ya. Lepas tu so memang lama juga lah, boleh tahan lama juga lah mau sesuaikan diri itu. Macam awal-awalnya memang sesuaikan diri dengan orang-orang dulu lah kan. Contoh kita berkawan dengan siapa-siapa kah. Macam awal-awal tu saya kawan dengan Crystal lah contoh. Lepas tu tiba-tiba dapat job. Ada macam dapat job yang awal-awal contoh. Sebab orang tahu saya ada experience awal-awal, and mereka orang mau try lah contoh. So bagi kerja satu dengan saya contoh. So saya memang okay, boleh lah, saya buat lah. Masa tu saya memang buat kerja tu. Memang dari awal kau memang aktif lah mau yang saya memang dapat yes. Saya memang tu lah happy lah masa tu. Dari sem 1 lagi, dari awal-awal saya kerja tu memang okay, job awal saya ambil. Okay, boleh dengan pay system dekat DKU sebab satu. Betul, saya pun ingat. Lepas tu dia job kedua saya masa tu, seingat saya masa lepas job pertama tu kan, ada lagi yang kedua is di DKU juga, sekali dengan MCP ada masa tu juga. Tapi MCP masa tu saya tak sure siapa yang handle lah. Nih, sini kita dulu tuh yang pakai apa? Bukan hoodie, dia macam scarf. Topi itu kan? Topi itu. Cuma lupa siapa namanya, lupa. Itulah. Tapi dia pun antara yang legend juga di sini. Tu lah dia lah tu masa tu awal-awal tu. So dari situ lah awalnya macam saya lebih tahu lagi tentang UiDM ni, lebih mendalam. Ya, lebih mendalam lagi dekat UiDM ni macam tu. So tapi awal-awalnya memang tidak ada tu lah, tidak ada niat untuk macam mau aktif macam ni sebenarnya. Sebab penantian juga macam awal-awal fikir macam kalau aktif pun
macam penat ya, bagus kita duduk-duduk jadi kamsis contoh kan. Betul. Awal-awal. Lagipun saya anggap majority yang untuk mau masuk ke EDM nih mau kejar kamsis. Mau kejar banyak klub untuk dapat kamsis time itu. Ya betul juga lah. Majority lah, bukan Majority. semua. So, mereka mau banyak kelab kan. Ya, orang betul. orang bilang kalau banyak kelab potensi masuk kamsis tinggi kan contoh. Tidak juga lah. Nah, yoga. Tidak juga Kita lah. coba pasal klub sekarang. Sekarang Tuan Rick ada berapa klub yang Anda ikut? Saya berapa kelab ya? Saya ada Seragam pustaka. tak ramai lah, saya tak banyak lah. UIDM lah first memang. Kedua Arakan Pustaka, lepas tu PRS. Apa lagi? Oh, PRS. PRM tidak, saya tidak ikut PRM. Anak seni pun enggak. Anak klub baru dia, klub Sedaya. Klub seni dan budaya. Oh, itu yang baru klub dibuat. Ya, and apa lagi? Klub yang ada dekat sini Kulin. Seri kompom enggak lah. Seri enggak lah. Seri tidak, on the way lah. Oh, kita nampaknya Syafi pun meningkat nih ya. Melihat kamu masuk sering. So, ada sekurang-kurangnya 5 klub lah ya saya ada. Tapi yang paling aktif memang UIDM lah. Yang lain ni just kerja-kerja sampingan tapi berkaitan juga dengan UIDM kadang-kadang macam tu. Soalnya kalau macam contoh klub-klub lain pun kan, dia akan rujuk kamu sebagai UIDM untuk multimedia dorang. Betul. So memang mana-mana klub pun memerlukan UIDM lah sebenarnya. Mana-mana klub pun perlu ada UIDM. Okay. Seterusnya saya mau tanya, sebagai sekarang sudah jadi pengurus klub kan? Oh ya. Apa perasaan Anda pertama kali dapat gelaran pengurus klub tuh sebagai jawatan tuh? Awal-awalnya macam mana om cakap, saya biasalah nervous tu memang ada lah kan. Wajib tuh ada. Ya, Wajib. awal-awal tu memang betul-betul nervous lah. Lepas pengerusi yang lama Sival, dia lepaskan dia punya jawatan kan, terus pas kepada saya, dia macam terus rasa macam apa ini macam tu, beban apa ini ya, betul macam tiba-tiba macam apa saya buat ni ya. Yang saya terfikir awal-awal tu, apa yang saya membuat dulu ni macam tu, apa yang saya membuat nanti tu, apa akan jadi nanti, apa yang saya akan buat dengan klub ni. Itu yang saya terfikir dari masa itu sudah macam dia terlampau banyak kepikiran lah sudah awal-awal tu macam tu. Belum lagi apa-apa sudah kepikiran kan. Kepikiran. Iyalah. Sebab apa tu orang bilang, ya sebab saya sedar benda ni sebenarnya tanggung jawab ni bukan yang ringan-ringan. Bukan yang ringan-ringan macam tu. Kalau macam jadi pengurusi, aduh ya Tuhan, ni macam ni nanti ni saya akan jadi orang yang paling atas ni nanti macam yang tu. paling duluan dirujuk. Ya. Paling duluan. Lepas tu saya akan handle orang-orang bawah saya macam mana ni nanti, macam mana cara saya mau manage benda ni macam tu. Itu saya terfikirlah dari awal memang susah lah. Macam boleh tahan pening juga, boleh tahan stressful juga, tak tahulah. Tapi lama kelamaan dia jadi semakin slow down juga lah, macam terbiasa sudah kan. Terbiasa dengan tugas kita, terbiasa dengan apa yang kita buat. Contoh tugas-tugas saya sebagai pengurusi saya biasa sudah. So dia kurang sudah nervous tu, walaupun ada certain part macam kalau macam ada juga part-part yang masih lagi lah macam masih rasa nervous, yang apa aku mau buat gitu. Ya betul. Macam contoh tentang vision kita, apa yang kita mau klub ni jadi nanti kan. Ke depannya itu yang saya macam cuba untuk kejar sekarang ni. Dia macam susah faham. Saya macam tak faham lagi dah dapat tangkap lagi apa yang sebenarnya akan jadi dengan klub ni macam tu. Apa yang ke depannya apa jadi dengan klub ni. Saya belum dapat vision tu macam tu. So maybe next time adalah tu boleh saya rasa. Dia memang perlu tu lah, apa tu orang bilang, perlu masa yang panjang untuk dapat vision ke hadapan. Betul. Itulah. Tapi kalau segi pandangan saya bagus. Mungkin bukan semua pengerusi dia ada vision begitu. Ya betul. Maksudnya Tuhan sangat ambil berat tentang UIDM ni. Sangat. Sangat. Dia macam mana orang bilang tu, kalau UIDM ni memang jadi keluarga kedua. Rumah kedua lah juga orang bilang macam tu, selain Pekalan itu kan. Pekalan yang cerita Tuhan. Itu limpas sana saja bahaya Tuhan, limpas kubur takut saya. Kita buat macam ni, kita bawa motor macam ni. Melepas tangan loh. Ya. So itulah tu dia macam ini jadi rumah kedua saya. So memang saya macam mana kita mencakap tu, macam mana kita mau renovate rumah kita ni macam tu kita bilang. Apa yang kita mau tambah baik di rumah kita. Ya itulah sebenarnya, macam itulah sebenarnya saya punya
apa yang saya coba buat sekarang nih. Tapi itulah, maybe ini dalam proses deh sekarang nih kan. Belum nampak hasil, kita belum tahu lagi. Maybe setahun 2 tahun lagi memang mungkin nampak hasil lah. Itu tahu lah. Mungkin kalau dari segi sudut pandang Tuan tidak nampak hasil. Tapi kalau sudut pandang saya nampak kita ada junior kita di sini yang Iya. menghandlekan Mana apa nih? namanya Tuan? MCP, MCP. live recording. Hmm, Jadi kita nampak kesannya ya. apa didik kita di sini. Saya itulah saya bilang macam every day memang akan ada, memang saya jamin akan ada orang yang akan tidak aktif ke klub ini. Saya jamin, Ya, saya boleh jamin tuh. Boleh. Dan juga every sem kita akan diberikan orang-orang yang itulah aktif selalunya. Contoh dia Orang akan yang- ada terbagi kepada dua lah orang dia selalunya, macam ada yang akan tidak aktif dan akan ada yang akan aktif. akan Contoh. aktif. Kita boleh So, nampak pihak-pihak Tuan. harapan atas yang akan berterusan lah. Betul, amin. Saya tahu lah, saya ini masih tempo percobaan kan. Saya sebelum ini sudah terlampau banyak letak kepercayaan dengan orang, so sekarang dia macam malas mau percaya dengan orang sangat. Ya. Just buktikan, saya tak percaya pun tak apa, just buktikan lah. Kalau kamu orang boleh lah, siapa-siapa lah junior kami tu, siapa-siapa Siap-siap yang yang baru-baru akan melapis diterima kami sebelum baru ni. nih, harap Anda jadi lebih baik lah. Macam Hmm. yang saya selalu cakap dengan Syafi selalu cakap, Andre selalu cakap, kita ada niat belum tentu jadi. Ya, itulah. Kita kena berserah juga kadang-kadang. Itulah, try untuk lebih aktif lah di klub nih, sebab macam yang saya biasa cakap juga, jangan tanya apa yang klub ni boleh bagi kita lah, tanya apa yang kita boleh buat untuk klub ni. Contoh apa yang kita boleh sumbangkan untuk klub ni, apa yang kita boleh sumbangkan untuk Politeknik ni. So dari situ lah sebenarnya kita boleh dapat makna di dalam hidup kita di Politeknik. Contoh, kalau kamu macam balik-balik je tidur dekat kampus itu kan, apalah makna kamu di kampus ni, apalah makna kamu di poli ni kan, Syafi? Walaupun sumbangan itu kecil sih ya, kau tolong pungut sampah di pagar tuh besar, orang nampak besar, nampak bersih. Iya, itulah. So apa tuh saya bilang macam kini maybe saya mau cakap dengan itulah mereka orang juni saya. Biasanya saya bilang nih setiap sem saya akan bilang benda macam ni, benda sama. Kepercayaan saya bagi dengan kamu orang sama, semua orang sama, setara semua 100%. Tinggal kamu orang aja yang mau dah ambil harapan ya, tuh macam mana macam mana kamu orang mau buktikan benda tuh, yang buktikan kepercayaan saya tuh betul. Contoh kalau umur tuh makin berkurang lah kepercayaan saya macam tuh. So kalau dah tak ada kepercayaan nanti tinggal cun dia langsung main swipe, tiada apa-apa hilang. Lagipun kepercayaan nih kalau sudah hilang tiada makna sudah. Kau boleh ambil balik kepercayaan tuh tapi lambat. Ya susah lah. Dia biasanya peluang kedua ni susah lah. Contoh dia punya proses memang tidak sama seperti, tidak selancar yang pertama. Contoh dia memang kan ada apa tuh orang bilang konsekuensi yang akan kita hadapi. Betul. Macam kita bercinta, kalau hati sudah luka, parah jadinya. Oke. Seterusnya Tuan, saya mau tanya tentang ahli-ahli yang kita sekarang kita buat nih. Apa yang Tuan nampak ahli-ahli yang terbaru nih? Ada dia macam ada pembaikan atau ada yang something wrong? Saya tidak mau cakap dia terlampau bagus juga, tak mau cakap dia terlampau buruk juga lah. Tapi berdasarkan apa yang saya tengok setakat ni lah, semuanya macam bagus. Ada beberapa bukan beberapa lah, ada ramai juga yang bagus sebenarnya. Contoh. Iya, kita boleh. Tapi yang saya mau tekankan balik di sini, ini masih dalam tempo percobaan lah. Kemungkinan mereka aktif cuma kerana ini adalah tempo percobaan. Betul. Macam kita dulu Tuan, kita kenal kita punya senior satu orang tuh. Kita mulai dengan huruf K. Awal-awal minggu first sangat aktif. Dia pergi sini makan Maggi, pergi di KU tanya apa kerja. Tapi setelah minggu 2 kemana dia? Itulah dia macam tempo percobaan ni kita tak boleh terlalu percaya orang lah. Maybe boleh percaya. Ada orang yang kita sudah boleh percaya. Ada orang yang kita macam okay, kamu ni boleh ni sudah ni. Contoh. Tapi ada orang yang macam dia just acting bah, orang bilang macam tu. Acting yang lebih-lebih sih depan orang. Ya. Saya tak bilang kau Anas, bukan kau. Bukan orang lain ya. Saya yang terasa yang just terbuka aja nih, siapa-siapa pun. Open je siapa-siapa. Siapa-siapa dah. Contoh sebab ni tempoh percobaan kan, apa-apa pun boleh jadi masa tempoh tu. Nanti percobaan ni habis contoh. Ada mungkin disebabkan cinta, ada mungkin disebabkan gaduh. Itulah boleh jadi nanti di dalam kelab ni. Itu saya biasanya saya akan dulu manage di dalaman kelab ni sejak dulu. Contoh apa yang saya mau
ciri-ciri mereka orang yang saya mau ada di dalam ahli-ahli klub nih contoh. Itu sajalah maybe saya bentuk dulu awal-awal. Lagipun hidup di luar dengan dalam UiDM ini beza kan tuan. Ya betul. Kita nampak dalam tuh dia happy-happy. Di luar dia sama ceweknya sakit hati. Nah, kita nggak tahu di luar tuh macam mana. Tinggalkan aku sayang aja tuh Tinggal tiba. ayo. Tinggalkan aku macam aku keluar UIDM tiba-tiba kan macam. Ada lagi pula jenis yang mau lari dari kelas. Itu apa pandanganmu tuan? Kalau yang jenis mau lari dari kelas, dia ikut apa-apa program siapa ada memo dia mulai dari kelas. Itu apa pandangan tuan? Bagi saya kalau macam contoh lah apa tuh dia ada memo pelepasan memang ada memo pelepasan kuliah so wajarnya lah dia keluar kan boleh aja dia keluar, tapi kalau dia macam tak ada memo contoh tapi dia just ikut program nih macam contoh lah ada program kan dan masa tu ada kelas kebetulan ada kelas masa tu Langgar lah maksudnya. melanggar dia macam enggak apalah saya ikut program nanti mana lah tahu orang kalau sebagai alasan saya ikut program nih kelas ni pun oke-oke aja macam tu. So dia macam jadi itulah Isu. tempat dia isu ada tempat pelarian dia lari pergi UiDM untuk betul, lari betul. dari kelas contoh kan sebenarnya tuh ya memang salah lah memang totally salah lah kayak kan. Tapi bergantung ya pada yang kita perlu emergency kan pertolongan. Walaupun serasnan, sesem, seafizi, dorang 3 orang saja. Mau handle semua program susah. Sabtu Betul, kita ada di sini. Ya, itulah tugas kita sebenarnya untuk bantu mereka. Untuk bantu kita punya apa tuh pegawai di sini lah ada staff UiDM sini ada 3 orang saja mereka. Memang tak menang tangan lah mereka kalau mau program-program yang banyak. Betul sangat. Nah, itulah sebab tujuannya klub UiDM ni ditubuhkan. Itu juga sebab kita mau alih-alih klub UiDM ni adalah orang-orang yang memang aktif lah memang apa tuh orang bilang Membantu, bila dapat diperlukan memberi. memang ada bila diperlukan ada contoh. Bukannya mau dipanggil baru datang. Itu lain cerita. Itulah tuh. So gitulah dia punya awal-awalnya macam rasa jadi pengurus itu memang dia macam tu lah dan lama-lama pun itulah yang saya nampak daripada alih-alih klub baru dia macam tu. So memang boleh tahan aktif mereka sekarang boleh tahan Kita boleh lihat ya. boleh tahan function orang bilang Boleh. tapi itu ya saya tidak doakan yang negatif lah just apa tuh harap dia berterusan lah. Kita harapkan yang terbaik lah berterusan Ya, panjangnya. Kalau dia berterusan kan so memang apa orang bilang tuh adalah nafas masih kita punya klub ni macam tu dia masih boleh bernafas lah macam tu. Betul. Sekarang siapapun kita punya ahli klub ni tuan ingat gak berapa orang berapa ramai? Dalam 40 ya. 40 orang. 40 Tapi orang. kita boleh lihat di sana bukan semua yang datang. Iya sebab kalau semua datang full kan Iya. penuh. Habis minggu kita. Enggak lah Ya. Bukan begitu dimaksudkan. Ya enggak iyalah boleh dikatakan tidak semua lah orang datang situ sebab maybe dia ada komitmen lain ataupun maybe dia ada priority dia lain dia ada kerja ada lain kan so apa tuh orang bilang prioritas seorang tuh lain-lain lah. Kamu mungkin apa tuh keutamaan kamu bukan di klub nih contoh keutamaan kamu di hatchery maybe jaga ikan mana tahu kan so lain orang lain lah dia punya tuh. Betul. Itulah. So saya just anggap positif je lah semua orang macam apa tuh mereka orang ni tak datang ni maybe sebab banyak kerja kali ni busy kan contoh tak apalah it's okay. Kalau saya sekarang tuan mau tanya seterusnya, kalau penonton lah apa kebaikannya sebagai pengurus ini, apa yang tuan dapat? Kebaikan Yang apa dapat lah, apa yang saya experience, skills, apa yang saya dapat dari jadi pengurus ini. Saya dapat kenal banyak tuh lah apa tuh orang bilang behavior orang lah macam tu macam-macam perangai orang saya kenal macam tu saya handle banyak gaya banyak jenis orang macam barbar ni sih ada yang minta gambar ya. So dia macam ya dia memang pening lah bukan dia enggak pening lah sebenarnya cuma apa orang bilang ya sebab melayani orang kan sebab kita berurusan dengan orang lepas tu saya ada maybe apa yang penambah baikan apa yang bertambah dari diri saya is macam mana cara saya komunikasi dengan orang macam mana saya menyampaikan maklumat macam mana saya menyampaikan info macam tu macam mana saya memberi nasihat
Contohlah itu maybe benda-benda yang baru lah saya belajar macam tu. Tentang juga management lah juga biasanya. Macam mana cara mengurus kelab. Um, ya yang paling saya rasa macam berat masa tu is pilih tu lah saya punya apa tu MT saya macam tu. Siapa orang yang saya rasa layak ni untuk jadi ni. Sebab bagi saya macam bukan bagi saya semua orang tak layak macam tu. Bukan begitulah maksud Tapi saya. masing-masing ada kelebihan, kita boleh lihat Ya, begitu. betul. So macam rasa semua orang ni layak. Cuma siapa yang saya rasa betul-betul layak macam tu. Dia macam susah pilih di situ lah. Macam tu. Faham, Orang-orang yang saya pilih sebelum ni pun sebenarnya bukan tak bagus yang macam yang pernah saya turunkan sebelum ni kan. Jangan tengok sana, sini pun tuan ada tuan. Pun satu ada tuan. Oh iya kak. Macam orang yang saya turunkan sebelum ni kan bukan tak bagus. Mereka kerja bagus. Tapi apa yang saya fikir lagi kan, macam yang saya cakap tadi, vision saya, fikir ke Ke arah ke depan. depan. Ya, so saya fikir kalau balik-balik kamu lagi macam tu, sampai bila ni macam tu? Maybe bukan cuma kamu masa kamu jadi ketua aja, kamu orang bilang try untuk ajar, try untuk itu kan. Tapi kalau mau jadi ahli biasa, kamu nggak boleh ajar orang Boleh. macam tu. Sebab kamu udah senior dalam sini macam tu. So tak perlu kamu untuk dapat title ketua tu dulu untuk mengajar macam tu. Betul. Kata orang kalau kerja nih, kita kerja sama lain-lain orang. Belum tentu yang saya pasang MCP ini, kita tahu semua benda. Yalah, betul. Itulah. Betul gitu. So, itulah saya bilang macam jangan rendahkan sangat diri kamu tu, jangan terlampau tinggikan diri itu. Jangan terlampau tinggikan juga, jangan terlampau rendahkan juga. Sebab kalau terlampau rendahkan kadang orang kamu tak tahu bakat orang dengan macam mana orang bilang kan. Apa yang kamu tahu ni belum tentu orang lain tahu macam tu. Maybe apa yang kamu tahu ni orang lain tak tahu, kalau kamu bagi tahu dia tahu. Maybe orang lain tahu tu kamu tak tahu. So dia mesti saling berkongsi share lah macam tu. Saling share ilmu tu lah apa-apa saling pun. share. Betul. Kalau kata yang saya tengok ceramah-ceramah dulu, tengok langit jatuh bawah. Tengok bawah tak nampak langit. Yalah. Kau kena pandang depan. Ya. Betul. Kita macam sisi ceramah memandangkan cuma. Okey, tazkirah. Tazkirah itu singkat tazkirah daripada saya. Jam berapa ni? Tak tahu jam berapa tuan? Jam berapa sudah? Berapa lama lagi mau solat 12:06 sekarang lah. Okey. Akhir sekali lah tuan. Okey, Saya ingin Anda sampaikan hajat. Apa yang Anda ingin untuk sampaikan sama kita punya junior-junior ni? Apa yang kau mau daripada mereka? Baby, kalau mau cakap harapan saya ni ataupun hajat, macam lain pula hajat. Harapan lah. Hajat patik datang kemari dalam bentuk berisik. Peminat. lain. Tidaklah, dia harapan. Harapan. Macam yang saya cakap juga beberapa kali, memang banyak kali juga lah cakap macam tu. Terus aktif macam tu. Kamu boleh ada kelab-kelab lain, try untuk aktif juga kelab lain juga, try untuk bagi masa kalau boleh macam tu. Tapi kalau boleh UIDM ni is the different thing, is the different club macam tu. Bukan tak sama macam kelab-kelab lain macam tu. Kalau sekali kamu sudah masuk UIDM, itu maksud kamu sudah, macam mana orang bilang tu, rela untuk lakukan kerja di sini. Ya, kamu sudah bagi diri kamu untuk bekerja di sini macam tu, untuk belajar di sini macam tu. So just spend more time lah di UIDM macam tu. Itu yang first lah, spend banyak masa di UIDM. And second is try untuk libatkan diri lebih lagi macam tu. Libatkan diri dalam kerja-kerja di UIDM ni, maybe apa-apa kerja lah macam tu. Contoh ada task macam tugasan program-program kan, just join lah macam tu. Janganlah sombong sangat macam tu. Lagipun tuan, kita bukan terkunci dengan satu kerja kan. Ya, betul. Kita bukan kalau audio saja, kita banyak kerja kita boleh buat. Betul. So dia macam bebas lah, kamu bebas belajar di sini. Kamu orang bilang tu diberi kebebasan untuk belajar banyak benda di sini. Bukan saja bidang yang kamu minat, tapi bidang yang kamu mau belajar pun boleh juga. Macam contoh, kamu minat fotografi tapi kamu mau juga belajar pasal MCP, boleh, dipersilakan, kami benarkan, tidak ada masalah. Asal kamu minat, itu sajalah. Asal kamu minat dan berusaha. So ya, betul, usaha. Kalau minat saja tak ada guna lah kalau tak ada usaha macam tu. So apa tu, try untuk asal lagi minat tu macam tu. Kalau tak minat pun try untuk belajar saja. Sebenarnya tu benda tu berguna untuk kita kan. Masa akan datang mana lah kita tahu macam tu. Pengalaman bukan ada di sini saja. Ya, kita boleh masa ke hadapan. Bukan tukar tayar tu bukan kita saya tahu tu. Iyalah. Mana tahu kita boleh pakai di lain hari macam contoh betul. Kita apakah
kita belum tentu lagi dia berjalan di bidang aqua sampai ke besar nih, sampai Betul, ke tua nih, belum Betul. tentu. Tapi kita harapnya ke situ lah kan. Ah. Nah, itu lah sebab kita ambil bidang aqua nih macam tu. Betul. Kita harapan ada, Ah. tapi masa depan kita nggak tahu apa jadi. belum tahu Ah. lagi macam tu. Mana lah tahu kita jadi fotografer, Belum tahu. official fotografer. Ini gambar dia. Jadi itu saja daripada kami, Okay. Ora Podcast, kan betul tuan? Betul. Ora Podcast. Jadi Nggak boleh. seterusnya kita akan berjumpa dengan orang lain muka, lain nama, lain pengalaman. Itu saja daripada kami, Ora Podcast. Sekian, tuan. Bye bye. Terima kasih. Bye bye.